Sa bau dua li na ka me dredre vua na Kalou? Sega, sega, sega sara ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Nothing is too big for the God that you serve, because in his hand he's got the whole world. This whole world in his hand. In his hand he's got you and me, brother. In his hand he's got the little tiny baby, the one that you carry. Hallelujah. In his hand he's got the whole world. Na Kalou ga e tu ligana na nomu future. Na Kalou ga e tu ligana na nomu veimataka. Na Kalou ga e lewa, e rawa ni veisautaka. Kakua vakadua ni ko nanuma tiko ni bula o tu kina qori mo sa na vaka tu ga qori. Na Kalou o koya e dau veilaveti. Ke sa rawa ni laveti Tevita mai na vakatawa ni sipi wale tu ga. Kawa ni gone duadua, e tawa wili, ra wili ga na qase. Na gauna mada ga lako kina o Samuela, me ra tuvai e matai Samuela o ira na gone vuvale. A sega mada ga ni wili tu kina o Tevita. Mai na nona tawa wili ya, mai na vakatawa, mai na were, na vakatawa sipi. Qai handpick-taki koya na Kalou me tui sara ga. Sega wale ga ni kovula, sega wale ga ni komada, se komisina. Tui sara ga. Praise the Lord. To be the king of Israel. From the shepherd to the king. Ya na ka rawa ni cakava na Kalou vua e dua na tamata. Dua tale na bula nei Ruci. Ruci bobula tu ga. Tomitomi tu ga ena dua ga na loma ni bai. She was a slave on that field. On the same field, God turned it around for her to be the owner of that field. Raica mada na ka rawa ni cakava na Kalou ya. Kakua ni ko beci iko na vanua iko tu kina qori, o cei kila de vakatara na Kalou mo tiko kei ira na dua na inaki. God must have been allowed the process for you to stay there and see that he is still God. Who knows that you might be there for a purpose? You might be stand alone there for a purpose. Na cava na inaki ni Kalou vei iko? Ena mataka ni siga nikua, ka ga mo cakava, vaqara, vakataroga tiko na cava na inaki ni Kalou ki na vanua e biu tiko kina qori luvequ, ki na vanua e biu tiko kina qori taciqu. Ena sega ni private tu ga vaqori. Dua na siga iko na kovula, kevaka iko mataivalu se ovisa, dua na siga iko na satini, dua na siga iko na toso cake. Baleta na Kalou keda qarava, every day with him, sweet as the days goes by. Koya e vakavuya na loloma, e tu tale tu ga na nona ituvatuva me baleti iko, me baleti au, me baleti kedaru ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ni Kalou dau veitalevi li. Ni Kalou dau veilaveti li. Ni Kalou e sega vakadua ni dolava na luvena me ra tu vakaluveniyali. Ena vaka kina o iko, ena sega vakadua ni laivi iko. I will be with you. I will be with you. Hallelujah. Na ya na nona vosa ni yalayala na Kalou vei iko vata kei au ena yakavi vinaka ni siga nikua. He is the God of the mountain. He is still God of the valley. When things go wrong in your life, he can make it right. Hallelujah. Iko mo kauta donu ga nomu leqa. Iko mo kauta donu ga. Mo digia donu ga. Align-taki iko ga mai kina line qo. Tune-taki iko ga mai kina tune qo. Na frequency qo mo on mai kina. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni ko off tu na frequency cala, iko na sega ni tune in mai mo rogoca na ka e via tukuna tiko na Kalou vei iko. All you have to do is right tune. Tune in mai. Tune in mai and stay focused. Stand firm. Because God can do it again. Hallelujah. He is a miraculous working God. Hallelujah. If he can turn the water into wine, if he can turn the water into wine, if he can tell nature for the big waves to stand still, hallelujah, he can do the same. The pressure that is coming towards you to stand still. Tu vakadua. Veisotavi mada ga nomu gagadre ena yakavi vinaka ni siga nikua. Turaga, au masulaka na marama, na turaga, o koya na qai rogoca na video oqo. Ke vakatataro tiko se cava na inaki ni nona tu i kea, sotava tiko beka na dredre, o cei kila de vakatara na Kalou na process me lako curumi tiko. Baleta na nona vinaka sa i Jisu ga. Vinaka vakalevu na nona bula, vinaka vakalevu na nona veimataka, vinaka vakalevu na nona vuvale, vinaka vakalevu na nona digidigi, vinaka vakalevu na nona cakacaka. Au masulaka, au cabora, laveta vei kemuni na nona bula. Ubiraki koya na nomuni dra savasava, okati koya tiko ga me luvemuni. Masu ena yacamuni Jisu na Karisito na neirau Turaga. Sa ivakabula dina e duadua ga. God bless you real good. Hallelujah. Tag and share to those who might need this video. Hallelujah. That Jesus is the solution. Jisu, Jisu ga, Jisu ga. Amen.